Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni takinah hih banginah khangno hunah hun manpha hong pia i biak Pasian tungah ka lungdam masa. A nihna Sia Cincin le khangno makai khempeuhte tungah ka lungdam hi. A thumna sia siamahte tungah ka lungdam mahmah hi. Tuni takinah ei khangno hunah a kikhawm teng i Pasian min tawh tha i lakkhawm dinginah a masa in kong tel Lai Siangtho Thuciam Thak sungah Lungdamna Johan a lian 5 a neu 1 panin 15 dung. Lungdamna Johan a lian 1 paninah, a lian 5 a neu 1 panin 15 dung. A masa inah hong tel ing. A nihna ah Thuciam Lui sungah Thukhente ahi, Thukhente a lian 7 a neu 1 panin 22 dong. Thukhente a lian 7 a neu 1 paninah 22 dong. Tuni takinah hih thu nih tawh tha i lakkhawm dinginah hong tel ing. Kei inah a masa inah Lai Siangtho bu puakim tek ding i hih manin maw, i ngen theihna dang zong om tuan kei in cin, a Lai Siangtho mahmah sim phot ni maw. A masa inah Lungdamna, Thuciam Thak sungah Lungdamna Johan a lian 5 a neu 1 panin 15 dong hi sim masa ni maw. I muh kim le i vekin a sim ni maw. Tua khit ciangin Jerusalem khua ah Jew mite biakna pawi kibawl ahih manin Jesu zong a pai hi. Jerusalem khua sung tukongpi a kici, Hebrew pau in Bethsaida a kici bual khat om a, tua bual kimkotah talap nga a om hi. Hih talapte sungah a mittaw, a khebai, khut le khe zaw cina tampi lum phengphang uh hi. Amaute in tua bualtui a kilok ding ngakin a om uh ahi hi. Bang hang hiam cihleh Topa vantungmi in khanin tua bualtui tok thei zel a, tui a kilok khit ciangin tua lai-ah tung masa penpen ama natna panin a dam hi. Tua talapte sung khatah kum 38 sung a cina khin mi khat a om hi. Jesu in tua cinapa mu a, tua munah sauveipi a luplam a thei hi, ci-in a dong leh, cinapa in, Sia aw, bualtui a kilok ciangin kei hong pua ding kuamah om lo ahih manin, kei ka tun ma-in midang khat a bual sung na tung khin pahpah hi, ci-in a dawng hi. Ciangin Jesu in, Tho inla, na lupna pek pua-in pai in, a cih ciangin, tua cinapa thakhatin dam pah a, a lupna pek pua inla hi. Tua ni pen Sabbath ni hi citciat ahih manin, Jerusalem khua sunga om Jew mi uliante in cina damkikpa kiangah, Tuni pen Sabbath ni ahih manin lupna pek na puak ding ni na hi lo hi, a cih uh ciangin, amah in, Kei hong damsakpa in na lupna pek la inla pai in, hong ci hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin amaute in, Na lupna pek la inla pai in, hong ci kua ahi hiam? ci-in a dong uh hi. Ahi zongin Jesu paikhia ziau ahih manin, cina damkikpa in amah a damsak kua ahi hiam cih a thei kei hi. Tua khit ciangin Jesu in biakinn sungah tua cina dampa mu kik a, ama kiangah, Tu-in na dam khinta hi. Mawhna bawl nawn kei in, tua hi kei leh a siazaw khat na thuak kik ding hi, a ci hi. Ciangin amah zong pusuakin Jerusalem khua a Jew mi uliante kiangah, "Keimah hong damsakpa pen Jesu ahi hi," ci-in a va ko hi. I simkhiat Pasian kammal tungtawnin ah i tanciat ding Topan thupha hong pia ta hen. Tuni takin ah ka thulu cih zong kei pen ka siapa in ah thulu nei lo hong ciaih cianga ka thulu ding cih zong om tuan kei in ah maw. Hih ka Lai Siangtho Thuciam Thak le Thuciam Lui a kong telna sung panin ah Jesu hangin ah damna cih Thuciam Thak tua Johan sungah hong tel ing in ah, Thuciam Lui thukhente sungah Jesu hangin ah ngalzawhna maw, thumanna hangin ngalzawhna le thumanna hangin ah damna cih tuni takin ah hong ngen nuam ing. In ah dena Kimnu i langsak leh mete tuni ka hun zat ding maw, tua pen kituak mahmah in ah, hihte zong Topa i hong deihna hi ci ngiat ing. Tu-in ah i Lai Siangtho simna en kik lehang maw. Lungdamna Johan a lian 5 a neu 1 panin ah, tua khit ciangin Jerusalem khua-ah Jew mi ulihte i a biakna pawi-ah Jesu zong pai hi ci. Jesu a paina limlim pen biakna tawh kisai munah Jesu pai hi ci. Jerusalem khua tukongpi a kici ngei-ah Hebrew pau in ah Bethsaida a kici bual khat om a, tua bual kimkotah talap nga om hi ci. Hih talap ngate sungah natna namkim ahi na, mittaw, khelbai, khutzaw khezaw tampi tak lum phengphang hi ci. Tuate in bang ngak hiam cih leh, khat veivei ta Topa vantungmi in ah bual tui tok thei zel ahih manin ah a dam nuam a, a ngak hi zen hi. Tu-in ah mittaw i cih tak ciangin mete, cina khempeuh, cina mi khempeuh, mittaw, khutzaw, khebai, khelbai mi khempeuh pen tua teng bek cina hi lo in ah, tuni in ah hih biakinn siangtho ah hong pai khempeuh zong hiah Sia Cin Cin i a tutna pan, a ngual masa pan ngual nihna, ngual thumna pen tuni in i talap ahi ta ve maw. Talap a a tu phingpheng hi hang. Kua hong lawn ding ngak a pai, Jesu hong damsak ding a ngak a ei teng tuni takin ah hiah i set zum dongah a tu phei pikpek i ve maw. Talap a te lumte bek hi lo in ah ei teng zong a tu phei a ngak, Jesu damsak ding ngak in ah tuni takin ah a tu hi ing ci-a i lungsim ah koih photphot ni maw. Tua hi in ah mittaw cih ciangin ah mete, ei pawlpi ah bel om lo ding in ah, mun dangdangte ah mete, lai khawng kithei kha lo, Manglai khawng kitel lo mete, i tuntung bang tu-a tu khawng ciang bel hih hih thei mete, i tuntung khawng haksa kisa lua, Manglai khawng thei lo i ciangah i siate kiang khawng a kidong, "Sia aw, lai hong tung ven mete," ci dip kawliang patau liangah i siate khawng kiangah va lak in ah, i siate i lah ciah i sia in ah, "Aw, hih cawnia sa hi ei mete, hih pen na meibil na tuibil uh hi ei, na kem vo, hih teng nin bung a na pai vo," ci tua dongah mete hong hih sitset e maw. Tua in ah kinuam mahmah hi hang. Tua pen i mittawt natna hi ve. Cinate mittawte bek natna hi lo. Tua pen thei lo, mu ngenga napi hangin a mu thei lo mete, mu ngenga napi hangin tel thei lo, tuate zong i mittawt natna na na hi khinkhian hi. Bengngong natna mete, phone khawng kisiaset in i dawn nop ziau lo cih khawng e maw, kizak mawh bawl ziau cih khawng pen bengngong natna hi ve. Bengngongte bek cina hi lo maw. Tua hi in ah mete, i paupih nop lohte khawng zong ngai lo ziau cih khawng e maw. Tua dan a i om ziaute zong bengngong natna hi ci. Tua ciangin ah pau thei lo cih khawng mete, pau nuam mahmah, Mangpau khawng pau ziahziah nuam mahmah, a hang pau thei het lo. Hihte zong mete pau thei lo natna hi pah hi ve. Pau thei lote bek cina hi lo mete, i pau theih lohte zong i natna lianpi hi. Tua khit ciangin khutzaw ci. Khutzaw natna cih ciangin i hih ding bang kihih zo lo. Mi sep bang en sem thei lo, mi bawl bang bawl thei lo mete. Kei bang hih OYU Health Department te kiangah pen level 1 hong phisak in ah, a tua va pai ka lawmte pen amau Taiwan khawng, Korea khawng, Japan khawng pan a PhD kah vive. A tua teng tawi cak kei dictionary pen hiah khutpek no cia khat nei in ah, Kawl lai le Mang lai bata pian. Kei tua tawh pai, amau pen a lai uh ahih ciang man zingzing mete. Kei pen mu ngenga, ngai ngenga napi-in thei thei mahmah loin ka computer teng ka kam phenphen sak kala ka lawmte na mansiate maw, a ut na ngam na na tungsia. Hih bangte zong mate i khutzawt natna na na hi ei. Khutzawtte bek mate natna na na hi lo hi, tuate zong i khutzawt natna na na hi nginge. Khebai natna. Mawtaw khawng hawl thei lo maw. I duh i deih khat om le mate i mawtaw hawl theih ma khawng pai thei lo, ne thei lo mate. I nupa khawng a mawtaw hawl thei kei le hang pen i duh khat mate, i leinop khat ahi zong, i utna khat ahi zong, i painopna khat ahi zong, i hawhnopna khat ahi, i pai theih lohnate zong mate mawtaw hawl thei lo i cianga bangci i khe dih om lo i tai ve, tua kana khebai natna om lo maw. Tua hinah tuni hih talapte sungah cina namkim a lum phengphang sungah sanggam aw, tuni takin nang le kei zong a pa hi hang maw. Cinate bek hi lo inah i vekpi in natna namkim pua inah Jesu damsak ding ngakinah tuni takin biakinn siangtho a zuan hi hang. Tunin na natna khempeuh amah in hong damsak ding hi. Hih cina mi tampi tak le ei tuni takin hih lai munah a kikhawmten a bang i ngak penpen in bang hiam cileh, khat veivei ci a Lai Siangtho i simna maw, Topa vantungmi inah bualtui lok thei zelin ci. Lok thapai cina ci lo mate. Khat veivei ci. Khat veivei Topa vantungmi in bualtui lok thei zel. Tua a lok khit ciang a tung masa penin damna ngah ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Tunin nang Jesu na zot masak leh nang dam masa ding hi teh. Na zot nunung leh dam nunung ding hi teh. Tuni inah Jesu na zot masak leh nang senpi masa ding. Na zot hak leh, na zot nunung leh mi nungah nang senpi nunung ding hi teh. A telsiam ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tunin hihte zong Kha Siangtho bekin hong telsak thei hi maw. Tua ahih maninah tuninah i nuntakna hi zong i van thupha, mate, i kha thupha, i lei thuphate i kilamdan theih nadingin Jesu a zuan masate kilamdang, a zuan nunungte mi nungah nunung hi. Tua pen tuni takinah talapa a hong tucing tengte nang le kei tuni takinah i phawk dinginah hong telsak nuam ing. Topa inah a telsiam ding thupha hong pia ngiat ta hen. Tua talap ngate sung paninah kum 38 le kum 8 sung tawntung cinapa khat na om hi ci. Hih cinapa zong Pasian thu a kingen khempeuh in cinapa bekbek mawhsakin kei bang hehpih huai sa liang kai ve maw. Tua hinah Topa aw, aih cianga tua ni pen a Sabbath ni na hi ci ciat aih cianga cinapa zong a lupna pek pua a va paisasa le Jew mi uliante inah tuni na lupna pek pua nong paisasa ding i kei ve aw, bang ci na hiam, nang hih tan vei cina bang tuak na hiam khawng ci kei mate. Tua hi ta le cinapa inah bang na na tawh na na dawng hiam cih leh, kei hong damsak pa in na lupna pek pua in pai in hong ci hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Kuakua in khak ta leh, kuakua in kham ta leh, bang a bailo a thukhun hi ta leh, a sawlpa thu cinapa in a manman inah thakhat inah dampah hi. Topan minthanna ngah ta hen. Jew mi uliante zong a lung uh na na kham lua mate. A lung uh na na kham ka, a tua hi leh a nang kua nong damsak peuhmah hiam mate, ci-in a na dot ciangin a cinapa in zong a damsak pa thei lo a dam hi zen ve aw. Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Halleluiah. A damsak nangawn thei loin dam hi zen e. Tua ciangin Jesu in biakinn sungah cinapa a muh tak ciangin ah, na natna khempeuh dam khin ta hi. Tu a kipanin mawhna bawl nawn kei in maw, a neu 14na sungah, tu a kipanin mawhna bawl nawn kei in. Na bawl lai leh tu a sangin a nasia zaw na thuak ding hi, ci-in ah cinapa kiangah Jesu in ah kam vaikhak hi. Tuni in ah Jesu in cinapa kiang bekah kam hong vaikhak hi lo in ah, nang le kei tungah kam hong vaikhak hi. Mawhna na bawl lai leh tu a sangin a nasia zaw na thuak ding hi, hong ci hi. Tu a ciang i thuak zong mate, thuak khop mahmah, haksa mahmah mate, thuak nap nawn lo mate. Tua ahih manin ah Jesu kammal in nang le kei hong vaikhak hi. Tu-in ah Thuciam Lui sungah lut ni maw, Thuciam Lui sungah thukhente a Lai Siangtho sim dada nawn kei nin maw, hong la ziauziau mengmeng ning ei. Thuciam Lui sungah Thukhente a lian 7, a neu 1 pan 22 dong. Hih thukhente limlim pen sermon khawng a kizangna i siate khawng zongin ah sermon kizatna tawm mahmah maw, kuamah in sermon zongah a na zat ngei melmel loh thukhente Lai Siangtho Pasian kammal. Tunungin ah Pa Thang Boi in zong tawmkhat hong ngen khin in ah, nu, Pa Thang Boi a ngen siat petmah dih hiam ka cih kei in ah, kei a ding kei ngen nop teng pen aman hong ngen lo sia ih ciangah tua teng tuni takin ah themcik hong ngen nuam ing. Hih Lai Siangtho ka sim ciangin ah nakpi takin ah tha ngah mahmah ing. Thukhente a lian 7 a neu 1na sungah Gideon i Midian mite ngal a zawhna maw, tua thu tuni takin a themvei en pak ni. Topa in ah Gideon kiangah, na mite kei a dingin tam lua hi Gideon aw, pawlkhat ciahkhiasak in a cih tak ciangin ah Gideon zong a mite, mete, ngalsim dingin ah a kuan ding pen a lauthau, temta khawng a tawi ngam lo, mete, thau khawng a lawn ngam lo teng khawng hi lo dia honkhat ciahsak in ci-in ah Gideon kiko in ah honkhat ciahkhiasak hi. Bangzah ciahkhiasak hiam cih leh 22,000 ciahkhiasak ci zen hi. Bangzah cian lai hiam cih leh 10,000 cian lai hi ci. A neu 2na hong sim leng maw. Topa in Gideon kiangah, amau khut sungah Midian mite piak nadingin khut sungah a om Midian mite kong piak nadingin na khut sungah a om mite tam lua hi ci. Tam lua nang a dingin mete, ia mite nakpi takin ah tam lua hi ci. Tua ih ciangin ah bang ci hiam cih leh, amaute in ci, ko hangin ah ka ngualzo uh hi ci kha ding hi ci. Topa in ah ko hangin ka ngualzo uh a cih ding pen na na deih het lo hi. Israel mite in ko hangin ka ngualzo uh hi, ko hangin ah ngal ka zo uh hi a cih ding pen Pasian in na na deih het lo hi. Hih sung munah tha ka ngah mahmah maw. Hih sung munah tha ka ngah ngah bang hiam cih leh, tunung ka gospel paina ah mi khat in ah, Nu Mary San aw, ko ken thungen khawng um lo, ken Lai Siangtho pen Pasian kammal ahih ciang um ing. Thu zong ngen thei, Pasian zong um, Lai Siangtho zong sim thei. Kei a ding thusuak khawng, thungetsak cih khawng a om leh zong Pasian in mete, kei tungah hong suaksak thei inteh ci-in maw, tua danin ah hong ngen om hi. Tua ih ciangin ah tua nu tungtawn panin ah Pasian in kei tungah Kha Siangtho in bang hong hopih hiam cih leh, Paunak a lian 3 a neu 5na sungah, na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in ci. Tuni in ah i thunget theihna cih khawng mete, i lasak theihna cih khawng, i hih theihna cih khawng pen i suan ding hih Lai Siangtho in ah hong deih lo hi. Bang hong deih hiam cih leh mete, dena i Lai Siangtho sim a nihna ka mit in zong mu mial mual lo ahih ciang tel mel lo mete. Tua Thukhente a lian 7 a neu 2na sungah sim lehang, ko hangin ah hih ciang tung, kei hang hih ciang tung cih khawng pen Pasian in a na deih hethet lo. Israel-te in ah ko hangin ah ka ngualzo a cih ding pen Pasian in a na deih vet lo. I nuntakna sungah kei cih khawng, ko cih khawng, ko hang cih khawng pen Pasian in a na deih lo. Bang a na deih hiam cih leh, nang hangin ah hih ciang tung ung, mete. Pa aw, nang hangin ko innkuan hih ciang tung ung. Nang hangin kei hih ciang tung ing. Nang hangin kei le ka innkuan hih ciang tung ing, i cih ding pen Pasian in a na deihna hih lai mun panin ah hong lakkhia hi. Tua khit ciangin ah a nuai-ah a mi 10,000 a cianna pen Hihte tui ngei ah paipih in nang a dingin hong zuisak ning a cih tak ciangin ah nam nih in na na zuisak a, koi bangin ah na na zuisak hiam cih leh, ui in tui a liak bangin a lei tawh tui a liakte tuam koih inla, a khut tawh tui dawn in ah, khukdin in a khut tawh tui la in a dawnte tuam koih in ci. Tua panin nang a ding kong teelsak ding hi a cih tak ciangin ah, ui in tui a liak bangin a liak 300 teng tawh Midian mite kong zosak ding hi ci-in ah Topa in Gideon kiangah thu ngen leuleu hi. Mihingte i mitmuhna a zin ci teng mete, a etlawm teng, a hoih teng cih pen na na teel hen lai hi leh hoih mahmah ve maw. Ahi zongin ah Pasian in ah a hong teelna sungah ui in tui a liak bang a cih ciangin ah a niam penpen nuntakna hong ngen nopna hi a. Ui in tui a liakte liak zaizai, liak zakzak lo mete, dawn zaizai cih om lo, liak ciamciam ahi na. A niam penpen nuntakna hong ngen nopna hi. Tua 300 teng tawh Midian mite kong zosak ding hi ci. Midian mite a ngal a sim ding pih mi a piak pen 300 maw. 300 hi in a dang teng ciahkhiasak in ci-in ah a dang teng ciahkhia siatsak hi. Tua a cian 300 teng bang kemsak hiam cih leh, a letnet mete Gideon in ah a ngalsim nadingin a kep letnet pen aman nam thum nei a, hih a ngalsim nadingte pen kei bang bel ngalzawh nading lamsangin ah mu thei lo hi. Bang hiam cih leh a khatna ah pengkul, a nihna ah leibel, a thumna ah meilah vak ci se, a Lai Siangtho ah maw. Tua hi in ah pengkul cih limlim i zak ciangin ah mete a lipkhaphuai hi ta. Hangsan ngam, muang ngam cih a lahna pengkul hi. A nihna leibel cih ciangin ah i leitung nuntakna, i kisak theihna, i kiletsak theihna mete, i kihihsak theihna, i leitung nuntakna a hong ngenna hi. A thumna meilah vak ci. Meilah vak, a ngalsim nadingah meilah vak kei leh kensia nguamsia khawng tuak kha ding mete. Tua ahih manin ah meilah vak tawi hi ci sese ahi ve. Tua meilah vak in bang hong ngen nuam hiam cih leh, tuni i khan tawntungah i nuntakna lam a hong lak ding Kha Siangtho meivak i lungtang tungah i det tawntung ding cih a hong deihna kha in ah meilah vak, meivak a hong ngen nopna na na hi hi. Tua khit ciangin ah Topa in ah Gideon kiangah, tu-in ah na mite Midiante ngiahphual ah va pai inla, tua hi leh amaute kihona na za ding hi, ci-in a sawl hi. Tua ciangin ah Gideon zong pai mengmeng in ah Midian mite a ngiahphual a cingte mete a ngalvilte pen ei dan mah zingsang tho pan phetphet a mang a kikum liailiai pen Gideon in ah na na za hi. Bang za hiam cih leh, khat pa in ah, tuzan ka mangin Israelte i amau i maw a puanbuk a ngiahphual panin ah pongmoh lum khat hong tusukin Midian mi teng puanbuk hong kha in hong deng pai hi ci. Tua ciangin a lawmpa kha, ka laisai Israel mi Josh i tapa, ya Gideon namsau lo ngal hi lo ding hi, ci-in ah dawng hi ci. Tua khit ciangin ah Gideon zong lungdam in ah khukdin in Topa tungah lungdam ko in ah, lungdam a koh khit ciangin ciah vingveng. A lawmte 300te kiangah training pia, tu-in ah kei ka hih bangbang hih un, ci-in ah a mite kiangah ngen, a ngen khit tak ciangin ah, tu-in ah Midian mite ngalsim ding hi hang, ci-in ah kuankhia dingin ah kipan maw. A kuankhiat ding ciangin bang hih hiam cih leh Gideon in ah Midian mite pen amau tam cih taka tam maw, sehnel zah ci ei, a Lai Siangtho ah en leng maw, sehnel zah, a Kalaute bang kau phe zah ci liang e. Tua hi-in ah tam cih taka tam hi ci. Gideon zong nakpi takin ah a lungkham lo ding ahi ve. Mi tua zahta kei hi 300 teng bek tawh zo ding ka hiam ci-in amah bel patau dek lo, bang hang Pasian thupiak bangbang mang ahih manin amah lau lo, hangsan takin ah ding ngam hi. Ngalsim ding, Midian mite ngalsim ding, a mite 300 teng tawh 100 100 tai-in ah kikhen ding hi hang, kei kong hih bangbangin hih un ci-in a mite vaikhak khin ahih manin ah, tua khit ciangin ah ngal sim ding pai ni ci-in a kithawi ciangin ah Gideon in a mi 300 teng tawh bang hi hiam cih leh a khut uh a tawi leibel sukham masa hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni takin ah i ngalsimna sungah, i nuntakna sungah hong nawngkaisak thei mete, hong lamkhak thei tuni in ah i sukkhap masak kul hi. Leibel pua in ah ei teng bang hiah i biakinn sungah pai ta zen leng mete, pakbel khawng ngol thei ta buang in ah ta zo lo ding hi ve maw, i ngei i pamte nawk kawikawi ding ve hang. Gideon in ah ngalsim ding a kipat ciangin a ngalsimna a nawngkaisak thei a khut uh a tawi leibel a vekun sukham masa in, tua khit ciangin ngal do hi. Tua ngal a do tak uh ciangin ah Gideon in pengkul a tum ciang a lawmten zong thakhatin a tum leh Midian mite thakhatin amau le amau a namsau tawh kidawt in ah kithat in, a kithat lohte zong a vekun ah taikhek mang hi ci. Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni takin ah Gideon ngal zawhna in ah pengkul hang hi kei, leibel hang hi kei, meivakvakna hang hi kei, Pasian thupiak bangbang a mansuk deudeu manin ah Midian mite ngal Topa in a na zawhpih hi. Thumanna cih tuni takin ah thumanna mah thupi sa ing. I siate khawng mate, i leaderte khawng khangno hun ahih manin ah i siate, i leaderte khawng, i nu i pate i thu i manna pen nakpi takin ah thupi sa ing. Gideon nuntakna pen hi a masa amah in ah A side le B side na na nei citciat hi maw. A masa in ah tua i ngen tengah Topa thupiak bangbang a man manin ah ngal na na zo hi. A nung lamah na na sim leu cin B side ah ama i a bahuahte mate na na hoih nawn lo hi. Tua ahih manin ah khangnote na nuntakna sungah A side, B side a nei dingin ah kong deih kei a maw. A side tawh na nuntakna uh a ngual zo suak dingin ah tuni tak khangno hun ah kong deih ngiat hi. I nuntakna sungah thumanna mah nakpi takin ah thupi hi. Khangnote sungah thumanna mahmah nakpi takin ah thupi sa ing. Tua ahih manin ah tuni takin ah sanggam maw, bualtui zong a tawntungin kiluk lo hi. Topa vantungmi in khat veivei ta bek ciang bualtui luk ahih manin ah tua bualtui kiluk lapin na tun masak leh nang senpi masa ding a, na tun nunung leh nang senpi nunung ding, na tun masak leh nang dam masa ding, na tun nunung leh nang dam nunung ding hi lel hi. Tua ahih manin bangin tuni takin ah nang na teel ding hi zaw hi. Nang theihna, kei theihna suang kei ni. Ei theihna i suan laiteng Pasian in i innkuan ahi zong, i nuntak nading khat peuhpeuh ahi zongin ah Pasian itna in hong ban lo ding hi. Ei theihna i suan laitengin ah Pasian itna in hong ban lo ding a mate. Pa aw, ken hi thei nawn keng mate. Ko pawlpawl bang khitui naptui vive tawh a kikuankhia maw. Pa aw, nang lo tawh kei mahmah bangmah hi thei nawn keng ei. Kei ka sep theihna om nawn lo, nangman sem ta aw, i cih ciangin ah Pasian in aman nasep hong kipan hi. Tua ahih man bangin tuni in ah ei theihna i suan laiteng Pasian itna in hong ban lo ding ahih manin ah tuni in ah i nuntakna mate, i Lai Siangtho sim theihna, i lasak theihna, i hih theihnate i suan het loh ding. Nang deih bangbang mate, nang loin bangmah hi thei keng i cih ding pen tuni takin ah hong ngen phapha nuam ing. In cina pa in ah Jesu thupiak bangbang mang ahih manin ah damna a na ngah na na hi hi. Judah ulianten zong kham ta leh kham zo lo, a sawlpa thu a man manin ah damna a ngah hi. Tua hangin thumanna hangin ah damna a ngah ahi hi. Gideon in ah Pasian thupiak bangbang a man manin ngal a zo na na hi hi cih. Tuni tak ka thulu ding zong om thei tuan kei in ah maw, tua hi in ah ka thungen teng panin ah hoih na sak penpen uh, na ciapteh penpen uh, hoih na sak penpen uh ka thulu ih dingin ah na na ciahpih un cih tuni takin ah hong ngen nuam ing in ah, i tutna i talap tek panin ah dingto ni in ah maw, la khat hong sa ning in ah, tua la i sak sungin ah maw, thu ngen ni, i vekpi in ah thu ngen ni maw. Vang. Halleluiah. ZBC ah 261. Halleluiah. Halleluiah. Sanggam, tuni takin ah maw, aw, i mite ki-en kei ni, kei zong hong en kei vo, i talap sungah tunin natna namkim zuanin i pai laitakin mate, ang damsak ding i Pasian amah bek om ahi. Tua ahih mah bangin i natna khempeuh tunin ap ni. Ei a piangthakte a dingin ah, a piangthak nai lo i innkuante, i pawlpite mate, i u i nau, i sanggamte tunin nang na na khen lecin na nusiat ding kua teng khen zo ding a, na tonpih ding kua teng khen zo ding na hiam mate? Ken innkuan thunget ka bawl simin ah, ka pasal le ka tate kiangah ka ngen denden. Hong nusia zo lo ding ka hi. Vantungah i pai ciang mate, i Pa in ei innkuan i pianthak hang, ei nupa i piangthak hang, i lawm i ngualte a piangthak nai lo tampi tak om lai hi. Tunin a piangthakte i nasepna in tua a lian pen hi. I Pa in ah, no innkuan hong tung, no nupa hong tung nuam sing ci lo ding. Na khut nguak hong masuan na hiam mate, ngaihsun leng khitui luanhuai mahmah hi. Nang kua nusia ding, kua tawh pai ding, tuni tak khensat, khensat in, tuni tak na nusiat ding le na paipih ding kua nusia zo ding, na innkuan, na pasal, na tate nang nusia zo ding na hiam mate? Ken ka ngen ta ciat ka kahsuak mate. Ka pasal le ka tate ken hong nusia zo lo ding. Pasian in hong piak ka pasal le ka tate ken hong nusia zo lo ding. Ka innkuan, ka nu, ka pa, ka sanggamte ken nusia zo lo ding. Ka pawlpi mate, EZCC pawlpi ka tun pan, ka lungkham, ka haksatna, ka thasiat, ka khuangaih ah hong en ka pawlpi ken nusia zo lo ding. Tua ahih manin ah tuni in ah a piangthak, Pasian ka upna tuni in ah i pawlpi a piangthak nai lote nusia zo lo ding hi hang maw. Hih la hong sa ning in ah i nuntakna sungah thu ngen ni maw. Halleluiah. Na ngaihsun uh sanggam, halleluiah. Tuni natna namkim i talap pan a ding ngeingai i hi. Jesu damsak ding a ngak i hi. Nang kua nusia in kua tawh pai nuam na hiam? Halleluiah. Ei innkuan nguak i pianthak hang i lawmte om lai hi lo maw? Halleluiah. Halleluiah. Ei nguak Pa in ah na khut guak hong masuan na hiam hong ci ding ahih manin ah tuni a piangthakte in i khut guak i masuan loh nadingin ah tuni in ah a vekin ah i pawlpi bup in ah tonkim ding hi hang. Halleluiah. La hong sa ning maw. Halleluiah. Thungen nuamte na na ngen vo. Nong na thei uh le maw, a beat a el thu a theite in ah hong zuihpih uh maw. Ka hih bangin paulam nei lo, kei a ding na si luang sim lo, nong itna lo, thu dang om lo, Pasian tu no kong zuan, kong zuan. Halleluiah. Ka hih bangin paulam nei lo, kei a ding na si luang sim Halleluiah, Topa Pasian aw, tuni takin ah khangno hun ah, aw Topa, hong kikhawm khempeuh tuni takin ah damsa in hong ciahsak ngiat ta in. Halleluiah, Topa, ka pawlpi sungah Topa, tuni in ah ko ka pianthak uh a piangthak nai lo, nangmah gupna thu a tel nai lo, ka it ka sanggam, ka nu ka pate uh tampi tak om lai. Halleluiah, Topa Pasian, ka innkuanpihte uh tampi tak om lai. Ko nusia zo mahmah lo ding Topa. Halleluiah. Nang nong huh lo in ah ko nusia zo kei nung ei Topa aw, nangmah Kha Siangtho na hong sem ngiat ta in. Halleluiah, kei pan kipan Topa Pasian na itna in hong ban ngiat in. Ko theihna, ko thunget theihna, ko Lai Siangtho sim theihna, ka suan theih laitak bangmah hi lo ding Topa, tuni takin ah nang nong itna lo bang ko a ding a dang bangmah om lo hi. Nong itna a kibang a nong it manin Topa aw, nakpi takin lungdam ung. Na kiang kong pai uh ciang ka vekpi uh nong kimsak in aw Topa, ka vekpi uh nong kimsak ngiat in. Khat zong ka nusiat tuam ding uh thei kei ung Topa. Ka innkuan hong kimsak in Topa Pasian, ka u ka nau ka sanggam ka suahkimte uh Topa nangman hong kimsak ngiat in. Halleluiah, Topa, ka pawlpi hong kimsak in, ka mipihte hong kimsak ngiat ta in. Halleluiah, tuni takin ah thu hong ngetsak ngiat in. Halleluiah, tuni takin damlohna, natna, satna tawh hong pai na tate khempeuh damsa in Topa nangman hong ciahsak ngiat ta in. Tuni takin lungsim khensatsa in ka leibelpi uh Topa sukham zo dingin ka lungsimte uh zong Topa aw nangman hong khensatsak ta in. Halleluiah, Topa sungah tuate ko thahatna tawh bangmah sem zo lo ding uh. Nangmah Kha Siangtho in hong huh ngiat inla Topa nangman na hong sem ngiat ta in. Halleluiah, tunin bualtui zong khat veivei kilok a, tua zong a tung masate bekin damna a ngah hi Pa aw, ko a dingin ah Topa Pasian nang nong lawnna lo bang ko a ding damna om lo hi. Halleluiah, tuni takin hong kikhawm khempeuh a damsa in ciah in, hong ciahsak ngiat ta in. Khangno teng khempeuh zong tuni takin ah, aw ka pawlpi uh khangno om khempeuh a lian pen a neu pen dong, mipil milian mi thupi hong piaksak in Topa, siavuan a tung zo ding, engineer a sem zo ding, aw USA leitang a kumpite tokhomte suantha in, aw ka tate uh na luahzawh ngiat nadingin Kha Siangtho aw ka tate mah maw Topa nangman na sathau hong nilhsak ta in. Na mizatna milian mipil misiam Topa tampi tak hong pia ngiat ta in. Tuate nang tawh loin ko ngah zo lo ding ka hih manin ah, nang nong makaihna mah kisam ung, nang nong sathau nilhna mah kisam ung Pa aw, nangmah Kha Siangtho na hong sem ngiat ta in. Halleluiah, lungdam mahmah ung Topa. Tuni takin ah Topa na kammal Lai Siangtho tawh, aw tha ka lakna sungah ka ciapteh penpen uh tuni takin a ciahpih ding Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Ka ciah lam uh lamdung lamtang ah mawtaw hawl khempeuhte zong Topa nangman hong cingkem in. Jesu min suan na khut siangtho sungah ap in thu ka ngen ung Topa Pasian aw. Amen.